الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي جعل صلاة الجمعة من شعائر الإسلام وفرضها على أمة محمد عليه الصلاة والسلام لتكون مكفرة للذنوب ومطهرة للآثام نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يكرم المؤمنين والمؤمنات برؤية جماله في دار السلام ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث بالدعوة وهي إلى دار السلام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق أمير المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس ضحوا واحتسبوا بدمائها فإن الدم وإن وقع في الأرض فإنه يقع في حرز الله عز وجل صدق رسول الله ونطق حبيب الله فيما قال أو كما قال Pek aziz ve muhterem musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı Arefe künü ve Qurban bayramı haqqında olacaq. Aziz müminler, musulmannıñ el-yurtumıznı yañılağan, millet olma irademizni canlı etken, qardaşlıq, birlik ve beraberlik duyğularımıznı pekiştirgen, yardımlaşma ve dayanışmanı saqlağan Qurban bayramına bizleri yañıdan qavuştırğanı içün Yüce Rabbimizge hamd etip, sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem Efendimizge salât ve selâmlar arz etemiz. Qurban ibadeti Quran-ı Kerimde diniy timsallardan biri olaraq ifade etilmekte. Qurban çalma işi başlı-başına bir qulluq areketi olaraq körülmektedir. Bu baqımdan Qurban bayramı künü bayram namazından soñ qurban çalmaq diniy bir vazifedir. Muqim ve zengin olğan er musulman Allahqa yaqın olmaq ve Onıñ sevgisini qazanmaq suretinen qurban çalmaq kerektir. Sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem de, Adem oğlu Qurban bayramı künlerinde Allah içün qurban çalmaqtan daa sevimli bir iş yapqan olmaz hadis-i şerifinden bu ibadetniñ emiyetini ayrıca qayd ete. Allahu Teala bizlerge muqaddes kitabımız Quran-ı Kerimde Çaldığıñız qurbanlarnıñ ne etleri Allahu Tealâğa ulaşır, ne de qanları. Lâkin Oña ulaşqan yalnız siziñ taqvañızdır, buyuraraq, er ibadette olğanı kibi, qurban ibadetinde de samimiy olmanıñ ve yalnızca Allahnıñ rizasını közetmeniñ ne qadar büyük emiyeti olğanını ayrıca köstergendir. Sayğılı müminler, qurban ibadeti, kişige canını ve malını Allah yolunda feda etmek, ilmini ve servetini başqalarınen paylaşabilmek ahlâqını qazandırır. Onı saranlıq hastalığından, dünya malına aşırı derecede bağlanmaqtan qurtarır. Zengin ve fuqareniñ aralarını qaviyleştirip, qardaşlıq, yardımlaşma ve dayanışma ruhunı canlı tutıp, içtimaiy adaletniñ kerçekleşmesini temin eter. Amma arefe künü yapacaq işlerimizden biri de, qabristanda yatqan merhum eş-dost, han-aqrabalarımıznı ziyaret etip, Qabirlerniñ etrafını temizlep, Quran-ı Kerimden ayetler oqup, Allahtan olar içün afu ve mağfiret istey. Keçmişlerni ürmet etmegen, özü de ürmet etilmez. Bayramlar ise sevinçlerniñ paylaştığı, qalplerniñ yımşadığı, aqraba ve qomşularnıñ ziyaret etildigi, yetimlerniñ sevindirildigi, musafirlerniñ ürmetlendigi eminlik, sevinç ve ibadet künleridir. Sayğılı cemaat, Arefe künü sabah namazından itibaren başlağan ve bayramnıñ dörtünci künü ekinti namazında tamamlanacaq teşrik tekbirlerini er farz namazınıñ soñunda da unutmayıq ketirmeye. Sayğılı cemaat, teşrik sözü arapçadan et qurutmaq demektir. Çalınğan qurbanlarnıñ etleri küneşte qurutılğanı içün bu künlerge teşrik künleri dep aytıla. Olarnıñ ükmü em cemaatnen, em de özü başına namaz qılğan içün, yolcu ve yolcu olmağan içün, erkek ve qadın içün vaciptir. Teşrik tekbirleri böyle aytıla, Lâ ilâhe, Allahu ekber, Allahu ekber, lâ ilâhe illallah, vallahu ekber, Allahu ekber ve lillâhil hamd. Teşrik tekbirleri aytılğan künlerde imamğa birinci rekâttan soñ uyğan kimse selâmdan soñ qılamağan rekâtları qılar ve teşrik tekbirlerini ketirir. Teşrik künlerinde farz namaznıñ peşinden tekbir ketirmege unutqan kimse, teşrik künleri çıqmadan hatırlasa bu tekbirlerni mutlaqa ketirmesi kerek. Teşrik künlerinde qazağa qalğan namaz bu künlerde qaza etilse, teşrik tekbirlerini de aytmaq kerek. Böyle namaz teşrik künlerinden soñ qaza etilse, teşrik tekbirleri aytılmay. Bu duyğularnen, sayğılı cemaat, kelecek bayramımıznı göñülden tebrik etip, Yüce Rabbimden bu bayramnıñ bizge, İslâm alemine ve bütün insanlıqqa sağlıq, huzur ve emniyet ketirmesini niyaz etem. Elâ inne ahsenel kelâm ve ablağan nizâm, kelâmullâhil melikil azizil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillâh, elhamdülillâh, elhamdülillâhi hamden kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiyy. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed. Allahümme barik alâ Muhammed. İbadallah, İnnallâhe.